Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqana li tariqil huda war rasyad. Faja'alana fi dari da'wati wal irsyad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qudwatina fid da'wati wal irsyad, wa ala alihi wa sahbihi alladzina jahadu fid da'wati wal irsyad, fafazu fid dunya wal ma'ad, wa ba'du. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, Bapak Kepala Desa Botto Benteng. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, Bapak Ketua BPD Desa Botto Benteng. Yang saya hormati dan saya muliakan, sining tomatoa malebbikkeng, tokoh adat, tokoh agama, pendidik yang sempat hadir bersama dengan kita, ibu-ibu Badan Kontak Majelis Taklim yang sempat bergabung dengan kita, tentunya teristimewa kepada adik-adik saya dari KKN Uniprima, kalau tidak salah, Puang ri Magalatung Sengkang. Terima kasih atas partisipasinya dalam proses kegiatan Isra Mi'raj kita kali ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh hadirin yang insya Allah sama-sama dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada loni mai pakkuli-kuli sitanra asukkuruketta lao ri sese akuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pappenyamennai Puang Allah Ta'ala sehingga topada engka maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong mappabbarakkae. Sikira-kira pada engkaki papolewi siddi siar agama. Tentunya dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun barangkali kegiatan Isra Mi'raj ini jauh beda dengan kegiatan Maulid. Nasaba magai terus terang, yesiro wita mancaji kendala makkukkuewe, yero wita ko mammaulu'i maroa ladde tauwe. Sekalinna matu mammeraja, deni ta'gaga ro biasa tuli mammaulu. Isappa-sappa na deni gawita. Maka oleh sebab itu, Bapak Ibu sekalian, bersyukurlah kita yang hadir tempat ini. Karena kenapa? Kita adalah merupakan pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napile manekki tu Puang Allah Ta'ala, narekki siddi barakka. Barakka agero, iyanaritu teppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selanjutnya, lotokka marillau. Sarekkuammeng idi hadere'e pada kesempatan ini, kita istiqamah. Insya Allah, ekko pada malampe sunge'ta mamagi-magi. Nairattewi uleng ammulukengnge, to hadere mammeraja makkotoro. Ajani pasilengeng maulu'e sibawa merajae. Pangkatonga to tu tau mawatang mammaulu makuttu mammeraja. Inaro melo isappa iya essoe. Kada niga naro. Jadi tapada tatanai le aleta makkada niga naro makuttu. Pangkatonga toje tu tau ekko ammulukengngi deje niundang nengka. Sekalinna meraja tatalai, tatala undangangi tapi dega pole. Ini barangkali mengawali hikmah Isra Mi'raj saya, sarekkuammengngi ke depannya insyaallah, iyaro acarata ro weddingngi tattambai sumange'na. Paitoje tu ko nengka acara namaroa-roaki masumange toi sedding. Jangankan maroa-roaki, Engka lagi acara na de' gaga yanre-anre, majai sedding. Ya. Di bawah saja. Jadi saya ulang kembali, to maddeppu-deppungeng lagi na de' gaga anre, mabiasa majai sedding. Enatu neneta riolo nalai siddi tradisi, narekko to mammaulu sibawa mammeraja, pada engkai tiwi. Walaupun yang dibawa itu tidak sama dengan maulid. Paero ko mammaulu wita tello na sokko. Iya tosi narekko mammeraja beppa. Padahal akko melo irekeng-rekeng angke'na, megangngi iyewe itiwi angke'na dibandingkan narekko to mammaulu. Nasaba mage ireppa'ni telloe koe. Hancuru'ni telloe koe. Pura igaruni telloe. Iyapo tu ko to mammaulu tello bawammi. Iyapo ke engkana mentegana, kena gollana. Jadi megangngi ongkoso'na sebenarna iye. Benengngi amelo ipappite ulebbira lo mammeraja, na kemana lunrai koe. Iye. Maka oleh sebab itu, kembali saya ingatkan, istiqomahlah kita. Kita menjalankan syiar agama ini tentunya untuk kembali mengingat Rasulullah. Karena intinna tu to mammeraja, to melo rampe-rampe pema Nabitta. Makkeda maga perjuanganna Nabitta, papolewi yasengnge perjalanan menuju kepada Allah. Dan hari ini kita buktikan di masjid ini, kita memperingati. Dan insya Allah, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, naweddingngi tattimpa decengnge ri kampottae, nato salama ri lino, lebih-lebih pamatti ri simonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jamaah Isra Mi'raj yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka pura telpokka, wasengngi melo mobbika maccarama, mario tona, paito je tu di ustaz nengka lo mobbiki, marioki. Monina HP-ku, makkedana, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tabe, Ndi." Kedaka, "Agaro?" "Loka makkutana." Ternyata lomi makkutana. Wasettoni lo mobbika maccarama. Mario ladde tona kasi. "Loka makkutana." Makkedaka, "Agaro liakkutanang, Ibu?" Nasengngero melo wakkutanang, biasaki ga marrukiah? Nasengka parrukiah. Biasaki garo marrukiah, makkedaka, "Magi memang niga melo irukiah lakketta?" Nasettenya to, "Idi." Nasettenya to, "Anakku kasi, Pak Ustaz." Makkedaka, "Magi memangngi anakta?" Makkeda, "Iyaro anakku, Pak Ustaz, sininna silettinna lari manenni. Yapo alena namo makkedde de to nanullei. Depa nulle makkedde, na 2 taunni lebbi taung umuruna." Na ternyata engka pedangngi makkedaero anakna de nulle larie, de nulle jokkaewe nasaba aseta-setangengngi gere. Inaro namelo narukiah. Jaji, walenni cedde paddisengeng makkeda, sebenarna itu anakta, Ibu, de toje naparlui rukiah. Nasaba enaro melo utaja kasidi, Pak Ustaz, makkeda engkamma nawedding ubaca-bacangengngi anakku, nawedding magatti jokka. Gangkana makkedaka, tala bawanni sara. Tengkalinge di ibu-ibue. Tala bawanni sara, ekko bangngi tekki masigie. Jadi pabbura iye. Ekko bangngi tekki masigie, bas loro togi, assara togi, magaribi togi, issa togi, subuh togi, tapi lebih kessing narekko majjumai tauwe. Lebih kessing ko Juma. Talai sara, tengkalinga tobbangnge, taccinrolaiwi. Taccinrolai. Tapaddeppe memenni anakta. Ero naero de nulle makkedde. De panulle jokkaewe. Tapaddeppe memenni. Nainappa taccinrolaiwi ero bangngero lettu paccappureng. Akko makkedawi tobbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Accinrola tokki, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Eko makkedasi tobbangnge, Asyhadu an la ilaha illallah. Attekisi, asyhadu an la ilaha illallah. Eko makkeda si tobangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Accinrola kisi, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Eko narattewi, "Hayya 'alas shalah." Aga ibaca? "La haula wala quwwata illa billahil aliyil." Cinrolaki. Naratte si hayya 'alal falah, ibaca si la haula wala quwwata illa billah. Eko lettuni ero, nabaca si tobangnge makkeda, "Allahu akbar, Allahu akbar." Matekisi, "Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah." Eko naratteni la ilaha illallah, tappa talai palepe limatta. Ipasitumpui dua limatta iye palepe limaewe, ipasiruntui garisina. Engka tu garisina koro. Engka garisina. Kemana mo garisina? Eko degaga tasappai. Ya. Ipasitumpui ro garisina ro. Garisinna palepe limaewe, nainappa igettengi pattujui ki arota, ibacai paddoangengnge sesudah azan. Ekko lettuni paddoangengnge sesudah azan, tatutuni ri makkedana, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wekka tellu yulangi, nainappa isappurui ajena nanae menre ki ulunna. Isappurui mappammula palepe kajena lettu ulunna. Ekko nalettuni ki ulunna, taseppuni ubung-ubunna, tabacangengngi salawa wekka pitu. Sekurang-kurangnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Insya Allah, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Istiqamah selalu kita lakukan itu akan dibukakan pintu rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai? Makkedawi anre gurutta pahikmah. Iya je tu pale tauwe narekko bangngi, natakko yengkalingai, iya tu narekko bangngi tauwe pekka tu buku-bukue. Iyaro? Jadi ko mengkalingaki to bang, iya tu buku-bukue pekka narekko yengkalingai tu bangnge. Luar biasa ni riasengnge bang. Bahkan engka pappasenna anre gurutta makkeda, akko ciako mate maja, aja lalo maccule-cule narekko bangngi teki masigie. Pappasenna gurutta ero. Ufakulingi femeng. Akko ciaki mate maja, aja lalo taccule-cule narekko bangngi teki masigie. Iyatonaro engka pura makkutana kia makkeda, "Pak Ustaz, puraka manontong Pak Ustaz, engka koro televisi ero, engka tau mate, wettunna mate ipasitoppo limanna tuli tappetta." Ya, tuli tappetta. Asal ipasitoppoi limanna, tappetta meni. Maga parasatta taseddi narekko tette siddi namate wennie, sippa dua-dua toni. Ipasitoppo limanna tuli tappetta mappakkue. Maga parasatta kira-kira? Nulle engka nakapang lari gorai mana bali bolana, kadewai kassa. Kanihae, capaja tuli tappetta limanna. Tappetta ero lima ero. Ero nakkutanang, aga passabarenna? Paitoje tu idi nengka makkoro tappa makkedaki aga ro dosana biasa. Tapi ri akkutanang, aga dosana ro? Nah, ternyata penyebabnya itu, Pak Ibu, bangngi teki masigie, jama-jamanna mato nafigau. Jadi akkali tutuki. Kemudian wedding yala dakwah ye. Wedding yala dakwah ye. Engka mana matu bali bolata koro tuda-tudaki lego-lego nabangngi teki masigie. Nacialo mabbere jama gorai makkeda, "Oh, akkali tutuko, tappetta mani e." Tappetta mai. Makanya, ekko engka taruntu makkoro, ipasirapa limanna makkue, natuli tappetta makkuewe, aja tasioi. Yapi di tappi sio. Ih, iga tellada. Aja tasioi. Makkedawi gurunna agamata, pasitoppo bawanni limanna, nainappa mubangi duccili ataunna. Jadi asankan telinga kanannya. Bangiwi duccili ataunna, insya Allah, ekko lettu la ilaha illallah, namoloni lega de to nulle. Ye, ye metoro pabburana. Yalengngi pabburana nasaba mage wettunna tuo, de' metto nengka namelo priati yasengnge bank. Tuli maccule-cule, eko bangngi tauwe. Jadi itu. Jadi tapasitoppo bawanni limanna, nainappa tabangi ducili ataunna, eko lettu la ilaha illallah, insya Allah, de'na natappetta limanna, Bapak Ibu sekalian. Begitu luar biasanya yang namanya azan. Makanya, talani hikmah Isra Mi'raj. Lesuki matu bolata, eko bangngi tekki masigie, sesibuk apapun kita. Makanya di mana-mana saya ceramah selama Isra Mi'raj ini, saya selalu ingatkan makkeda, tabe, ikkeng idi tomatoakki, narekko mappegau'ki, terutama mappabottikki, eko bangngiki tekki masigie, tasuro laleng mappesoi ro lettotaro. Ya. Appesoki cinampe, taculingi madeceng. Insya Allah, mamagi-magi nabarakkaki Puang Allah Ta'ala acarata. Jadi itu. Jadi ini masalah azan, de' nawedding pandang enteng yasengnge azan. Nasaba magai, nasaba iyatu panggilan azangnge panggilan mulia. Aga buttinna makkeda iyaro malebbi yasengnge azan? Nasaba makkeda tu paccappurenna, "Hayya 'alal falah." Aga yaseng hayya 'alal falah? Ero yasengnge hayya 'alal falah, mari menuju kemenangan. Jadi ko engka tau de' nabaliwi pattampa'na to bangnge, berarti to nappakalang alena itu. Nasaba iyaro makkeda maneng, wai, to merdekani tu. Lona mai. "Hayya 'alal falah." Mari menuju kemenangan. Tapi makkedawi aja na rakyat umennang. Nappakalang alena. Tarona iko mennang, yang penting minum muka kopi ki lego-legoe. Iyaro. Jadi nappakalang alena itu. Begitu mulianya yang namanya azan. Makanya di dalam agama kita diletakkan azan itu sebagai panggilan yang mulia. Nasaba magai? Iyaro nangobbireng yasengnge bang, hayya 'alas shalah. Sempajang. Magi nasempajang? Nasaba iyatu sempajangnge warisanna Nabitta. Natarongekki. Naiyatona tu sempajangnge butti makkeda termasuki mappojiki Nabitta. Engka tau mullenni papole sempajangnge, makessing pappojinna lao ri Nabitta itu. Apalagi perjuangan Rasulullah mendapatkan yang namanya salat, Pak Ibu, wai, luar biasa. Iyatu perjalananna Nabitta lo tarima yasengnge sempajang, luar biasa itu. Tania bonga-bonga itu menre Nabitta. Egana nabi napakengka Puang Allah Ta'ala, siddi bawang nabi itarongeng siddi barakka battoa. Yalengngi langsung pole ki Puang Allah Ta'ala. Nabitta sendiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga yalengngi? Sempajang. Yapo idi semanna mana makurang teppeiki sempajangnge. Apalagi makkokkoe masigie je, wae, luar biasa ni. Idi metto mani je kapang makuttu lo masigie. Ye. Ye, ita masigi, wae, luar biasa masigita, ye. Wangerang mopa ko tuli mallolesu ka lo Sengkang. Leppa ka kuewe, de nappa kue biasa. Yapo makkokkoe, bae, engka manenni je. Kemanenni parellonna jamaah, aganna pi je, nengka manenni. Pa ito je tu jamaah mega to je tu parellonna. Namapallai tuli mappakkueni, lo situ yaleng anu kipas angin. Nasewai cau ka je seddi makkipas, makko seddi mese, yalasi ase. Sekalinna najinna si ase nasewai macakke ladda si je. Ya, aga de je tu melori bela. Nengka manenni tu. Coba gare kita fasilitasna masigita. Jadi makanya sesuai dengan tema kita pada kesempatan ini, kita mau memakmurkan masjid. Sebenarnya masigita luar biasa ni makkokkoe. Apalagi makkokkoe masigi, wae, sianri tette ni masigi makkokkoe. Ye, de napada riolo, wangerang ladda iya kigilireng, pakko ka gilireng maloppo. Eko to melo majjuma, mattekeki kiolo salo. Wangerang iya, mattekeki kiolo salo, wangerang ladda nasoppo ka bapakku lo majjuma, agaro. Ya gangkulengi, mattekka salo, isoppo topa. Lettuki korado, agami appena, tappere palasti. Eko sujuki nasala teppa ulue, nakenna batu-batu, boro je kue. Iye, itu dulu masigita. Yapo makkokkoe? Ai, luar biasa ni makkokkoe. Itegeleki, yalessi karpe. Agaro. Luar biasana makkokkoe fasilitasnya. Makanya salah satu cara untuk memakmurkan masjid pada idi mana tu. Pada idi mana na. Terutama idi makkunraie, aja sitala pahang ero makkeda de ulo masigi accagere makkunraie. Eko macuani, de nagalala ya cakki jokka bawanni. Ye, pamega to turu makkukke pendapat de gare nawedding makkunrai lo masigie. Ya. Jokka bawanni, apalagi ko macuani. De tanna melo engka gombal-gombal ki ki masigi di makkunraie, ko macuani. Ye, paimitu yakke taureng lo masigi makkunraie. Supaya aja kamana nakenna fitnah, tapi ko macuani. Ennenni pulona tau 50 ni niga tolo makkeda cewek bale-bale dong do. De nagaga melo. Jadi tu, taliseki masigita. Iyaro makkoke masigita e, jamaahna meni naperluang. Jamaahna meni. Biasa tongeng ero ita masigi, we, besse ladde boboe mita narekko massempajang loroi. Iya mo aja tu loro. Iya po tu ko mangaribi biasa mo maroa-roa. Eko loroi. Biasa tongeng ero sipatellu-tellu tongeng bije. Tapi insya Allah iya masigita de nakoro. Insya Allah. Apalagi engka MDA ta. Ya, makessing insya Allah. Iya. Kemudian selanjutnya, lesu toka mapparingerrang tabe kepada pengurus masjid, eloka pattama sarang, wedding ammenni ero pengurus masigi e, eko makessing manenni ruangatta e, ada yang sangat penting harus diperbaiki. Apakah itu? Ajenneketta. Puraka korbang. Naru napi upodang metto ya pengurus masigi, Pak, puraka korbang. Saya sendiri yang alami. Pole ka Juppandang, lesu ka tengnga benni, kemenna masigi ko ruleppangi. Napanrasa-rasa kasa. Iye. Ero iya masih keladde ka melo teme. Nero wettukku teme, de tono paressa ero karangnge ro. Tappa luka bawanni. Makkeda ka e, labano Alex, pammulaini. Puraku teme, lo na mabbissa, uputara karangnge, be, de gaga waina. Gili-gili ka barangka, mana ko tuwe galase, we, de gaga. Terpaksa jalan keluarna, makkeda ka sabbara ko Alex, ukandetto ko tu. Jadi ukandetti siseng meni kasi. Ukandetti meni aga naligokangi. Na de gaga wai. Nah, lettuku ki oto ewe melo na menre makkeda to ibu e. Lo to ka seddi teme kae aja na tateme, taperre bawanni. Eko iya de na marigaga, engka mo ukandetti mo na jaji ko iko agana lo ukandetti. Aja na. Aja na tanonno, matu pi koratu e Pertamina he, upaleppaki e. Je ko burane de gaga masalah, eko makkunraina kasi. Jadi makanya upasekki Pak Ibu di, jokka-jokka meniki matu mabela naloki teme yarega jambang, putara lalo jolo keranna. Aja kamena na de gaga waina pura toni jambang aga lo kajajiang. Jadi ini, jadi makanya apa engka tonga to tu masigi Pak Ibu makessing ni lala tapi de na beres WC-na. Jadi yang sangat penting. Engka tona pura bapak-bapak, gara-gara nalesuki masigi e, nasaba magai. Iyaro bapak-bapak e asal lettuki masigi tu lo menni teme. Pakatotu koro palai ko macuani kasi na ipatonga je ko macuani. Napettu manenni je na. Namo je tarassingami teme si. Nero bapak-bapak e meloi majjenne na de gaga wai, terpaksa lesuki bolana. De na jaji mabbere jama nasaba wena de gaga ero WC anu e, masigi, Bapak Ibu sekalian. Jadi ini saya sampaikan kepada panitia, tolong, ya. Pada-padanna ero keratta ro, eko cauni ero keratta ro selleini je. Biasa tonga je najinna pabbebbe getta. Namegangi ni ongkosona gettana nari selle keranna. Iya. Jadi makanya sebenarnya Pak Ibu di, eko engka masigi na cedde saldona upoji ladde iya itu. Pangkatonga toje tu masigi tuli saldo meni bai baca. Iye, sekalinna ite perkembanganna masigina, ai do, de nasikenna saldo sibawa perkembangangnge. Jadi masumangat itu masigina rekko madodo saldona, berarti loloi pembangunangnge. Na iya tona tu idi panitia aja tataroi sumbanganna tauwe, supaya aga weddingngi mancaji amal jariah. Aja tacarinnaiwi. Eko weddinni yelli, yelliki. Terutama ro karangnge aja naje getta wa ibebbekengngi. Monro toni to majjenne mappada bamuni je bogettae. Ya. Jadi aja tacarinnaiwi. Jadi ini kemaslahatan untuk jamaah masjid kita. Sarekkuammengngi nawedding makessing ero jamaata. Kemudian yang kedua, iyatoro wita keluhanna jamaah makkukkuewe, tidak adanya imam rawatib. Makanya di mana-mana saya selalu ceramah, saya ingatkan itu, tolong masjid, alaki anak-anak pakkapala, megani anak-anak makkukkue pakkapala. Cuma, eko malaki imam rawatib, taparingerangi kasi narekko mappassempajangi, aja namelo yaseng. Pa engka toi ro imang, lo toje ta wita yaseng. Namega tau, nappa tongeni nageso malampe bacana. Sigigini siana depa napaja. Deba gaga pengertianna. Deba nisseng makkeda ro sideppeta masebbu. Pakatotu tau lo masigie. Paressa-paressa waseng kalepamu. Na dena je na masebbu, makeppanni. Iya pura tokka ero massempajang to sebbu sideppeku, we, macella ingaku nappa paja. Muka meje na tarakka limanna ufakko to ingaku. Nega lussu pa inga na jaji. Jadi makanya sebenarnya itu imam di masjid, eko mappassempajaki, apalagi narekko macawe'ki jalan poros e masigie, aja na namalampe bacata. Asa je nabitta ko mappassempajang, eko cilalena tassiaga juz nabaca, ko cilalena. Itu nabitta tu ko massempajang ko cilalena hai. Denrele macceri boro je na depa napaja. Itu nabitta tu. Tapi narekko mancaji imangngi, iyaro pappanguppu tuli nalewe, iyaro napala makmungnge. Agaro. Paito je tu idi makmungnge, nero ya, ongkota nala imangnge, masumengnga toi sedding. Iya, daripada nalani malampe na dettona nisseng matu ko salai. Monroni di sitangnga-tangnga, kedaga na sambunganna. Niga nalo patterrukengngi, ya suruh bani murusu alena. Iya, pakatonga tu mappassempajang, eko salani idi na tuli sitangnga-tangnga, aga nalo figo, makkeda meki jaja nero muala ro. Coba gare narekko mappassempajaki, waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ay, maccinronaki monri. Qul huwallahu. Polena salah, insyaallah beresni, dena gaga, amanni ketu. Daripada talani malampe, tuli makkeda do, "Inna, inna, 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 inna," makkeda toni makmungnge, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Ih, iya meri dituli lelluro, namega tau pangkatongeng itu mappassempajang, namega tau nappatongeni mencecculena. Weh, lo ladde mana yaseng. Padahal ko sipatellu-telluki ndo. Jadi makanya hati-hati dengan ibadah kita, Pak Ibu, di. Hati-hati dengan ibadah kita. Aja kamana makkasiwiakki, napoleiki yasengnge melo riaseng. Itu yasengnge melo riaseng, Pak Ibu, inatu maladde makkasolang. Massumbaki makkotoro. Nengka to massumba melo miaseng, masolang appalanna, massempajang makkotoro. Enatu nampenna narekko massempajaki, aga jolo ibaca? Makkedawi, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Iyaro ibaca jolo ro. "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Kenapa ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi? Nasaba ri laleng sempajatta engka baca melo ipasilolongeng. Aga ero bacana? "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Iyaro, nengka to massempajang, Pak Ibu. Napasiruntu ero ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, sibawa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Insyaallah namaseki Puang Allah Ta'ala. Ekko namaseni Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, tamani tu suruga. Ye, nasaba itu to tamai suruga, Pak Ibu, tania sempajatta tu. Tania gara-gara sempajatta. Siaga toja itu sempajatta. Itu sempajatta melo tappewang do siaga to appalanna itu. Apalagi narekko massempajang lumpu nyawaki. Engka toja itu to massempajang lumpu ladde nyawana. Namoje tattakabbere sama tolo sojo. Magana je lalu lumpu ladde nyawana. Iya, pakatonga toje tu to massempajang samala. Iya. Iya. Nero melo yattuangi appalanna do. Siaga-siagi ro. Sedangkan na makessi bateta massempajang belum tentu, apalagi narekko mabbonga-bongaki. Nah, inaro. Jadi makanya sebenarnya weddingnge pattamaki suruga, Pak Ibu, aga pammasenami Puang Allah Ta'ala. Engka siddi kissa, Pak Ibu. Engka tau makkasiwiakki Puang Allah Ta'ala 500 taung ettana makkasiwiang. Gangkanna polena mate, turungngi parentana Puang Allah Ta'ala untuk suroi ero malaikae pattamai suruga. Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro na tauwero kabaratangngi. De namelo tama suruga narekko tennia pakkasiwianna. De namelo tama suruga narekko gara-gara pammasenami Puang Allah Ta'ala. Nasaba nattuangi pakkasiwianna. Mukammel 500 taung. Makkasiwiakki Puang Allah Ta'ala. De tana de natama suruga. Itu anggapannya. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, magi malaika nasecce tama. Magi nacia? Naseng de namelo tama ko gara-gara pammasetami Puang. Naseng aga pale nelori? Naseng melomi tama suruga, tapi gara-gara pakkasiwianna ero napigoe. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, cocokni malaika, loko mupadangi. Makkeda magi pale narekko icoba-coba timbangi. Kega matana pakkasiwiammu sibawa pappenyamekku. Iyaro adanna ro, adanna Puang Allah Ta'ala. Leggakaka batu matanna siwali. Leggakaka batu matanna siwali, nainappa mutimbangi appala pakkasiwianna keganna matana. Walhasil apa yang terjadi? Ileggai batu matanna siwali, itimbangi sibawa pakkasiwianna selama 500 tahun. Namo nullena pakedo batu matae, Pak, Ibu, deto nulle. Matana mopi batu matae siwali naiya pakkasiwianna 500. Jadi ini gambaran bagi kita semua. Pada engkaki maddeppungeng memperingati Isra Mi'raj, apa yang kita kejar? Pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, paeje tu pakkasiwiangnge, tennya toje tu makkeda pero mega laddoe, tennya to. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala pakkasiwiang napojiewe, namo cedde'mi, yang penting mannennungengngi. Iya tu? Nengka tau massumba tuli tassisebbu, tassisebbu, tassisebbu. Tapi setiap hari selalu rutin 1.000, 1.000, 1.000. Iya tu napoji Puang Allah Ta'ala. Daripada massumba ta 5 juta, iya taungnge toppe mapesina 5 juta. Pakatotu to massumba makkoro. Massumba 5 juta, toppe mapesi. Tapi iya tu pakkasiwiang napoji Puang Allah Ta'ala mannennungeng. Namo cedde'mi. Ena tu nampenna aja lalo tapandang entengngi yasengnge pakkasiwiang cedde. Pada-padanna pega. Pada-padanna engka dori ki lalengnge. Tapalette ero dorie aja tapandang entengngi tu. Aja lalo tapandang entengngi tu makkeda, dorimi upalette de tanna matanre appalanna. Narekko matanre Puang Allah Ta'ala itu. Daripada di 100 taddenna tapalette'i. Kotopi kantotta lette. Akkalitutuki. Iye. Dori bawang. Ipaletteki tengngana lalengnge, itu tinggi pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanya kembali saya ingatkan, pakkasiwiang napoji Puang Allah Ta'ala, yaitu mannennungengnge. Ya. Pangkatotu po tau makkasiwiang, malessi bunga. Pada-pada wito ko Ramalangi, macawe ini Ramalang. Narampe ro na panitiata ro. Aga ritutuki ko Ramalangi, pa mega to wita tu ko Ramalangi, waene je ko malam pertama sampai 10. Huh, de je gaga, nakala yolo je imangnge. Iye. Sekalinna mabbulu tengnga muammaleng ta cedde-cedde je. Melo pitu matu capusi nengkasi. Inaro pakkasiwiang nacacca Puang Allah Ta'ala ro. Jadi pakkasiwiang napoji Puang Allah Ta'ala, namo ceddemi, namo biccumi, yang penting mannennungengngi. Insyaallah, namaseki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, lotokka cedde rampengekki ri tujunna yasengnge sempajang. Iyatu ko to massempajang, Pak Ibu, di, pa mega to tu tau sebenarna meloni massempajang, tapi de' napigau'i, mitau'i salamani bacana. Jadi, iyatu sempajangnge sebenarna, Pak Ibu, intinna nomoro siddi takbiratul ihram. Jadi, bacana tu sempajangnge ero poko' ero, waji'e, yang pertama takbiratul ihram. Nengka tau maccamua makkeda, "Allahu Akbar," assempajanni. Ya. Kemudian yang kedua, wajib bacana sempajangnge aga? Al-Fatihah. Disemuka apa Al-Fatihah? Tafalamu Al-Fatihah. Ko Alhamdu? Tafalamu to? Dua nitu tapala, Al-Fatihah, Alhamdu. Iya. Iya miro bacana ro. Cuma narekko ibacawi Alhamdu, Al-Fatihah, tapakessingi bateta bacai. Nasaba magai, sana tu sempajangnge tergantungi pole ki Fatihah. Iyanatu nampenna makkeda gurunna agamata, nengka tau massempajang, makessing mua Fatihana, namo de gaga pappanguppuna satoni. Agaro. Jadi itu sebenarnya pappanguppue, namo je maponcomi, namo makkedami, Yasin, rokoni, lakuttu. Sama to itu. Iya. Jadi, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Yasin. Allahu Akbar. Iya. Wedding, dena marigaga. Makkeda miro wapala alif lam mim. Sama to. Majami engkalinga ko ituttu. Iye. Yodi sama toro. Nah, kemudian, eko to mattahayya. Ri lalenna tahayya e engka salawa. Iyamiro bacana ro. Salawa e tu tama tahayya. Bacana maneng ero. Kemudian yang terakhir, wettutta mabbere selleng lo kanang. Jadi ko engka to mabbere selleng lo kanang, natappa mettu lo kiri, batal ga yarega sah? Utanaiki jolo. Seumpamanya, mabbere selleng na lo kanang, pas lo kiri tappa makkedai boriku, "Pu." Sagaro. Sah. Nasaba magai, wajibna bere sellengnge kanami, sunnami ko kiriwi. Agaro. Jadi ko engka to mabbere selleng, pa biasa toje tu ko to massempajang, iperreng maneng, iperreng temewe, iperreng attue. Matanraja tu to perreng attuna. Matanra, nengka tuli mappakkue, tuli maddipilu, maddipilu. Ai, lo laddani teme siba mettu itu. Ya. Jadi matanra metto itu. Jadi ero, jadi ko engka tau mabbere selleng lo kanang, natappa mabbere selleng lo kiri, na mettu, itu sudah sah. Agaro. Jadi sisemi wajibna itu bere sellengnge, kanangnge bawang. Iyamiro intinna ro. Iyamiro intinna bacana sempajangnge. To takabbere, baca Fatihah, ibaca tahiyatul mubarakatuh, ibaca salawai wettutta mattahiyya. To mabbere selleng, selesai. Agaro. Apalagi narekko mabbere jamaki, ih, nyamenna ko mabbere jamaki di makmungnge. Aga saraiki di makmungnge, setor bawang aleta, iko meni bawang aga lo mpigau. Itu ko makmukki. Makanya narekko jokkaki massempajang bere jama, aja na mega ladde kritikta. Agi-agi napilo imangnge, idi matotu makkedae makmumang. Iya to? Riasengnge makmumang, makkoceka tu iko meni bawang. Loko palampeki, silakan. Loko resaka, iko meni bawang. Hi. Jadi de gaga masalah di makmungnge. Jadi itu kessinna ko to mabbere jama. Apalagi narekko mabbere jama ki na madodo bacata, nengka moi tarima siddi, macce toni tarima. Magi pale narekko imangnge salah, aja na dimurusu'i, alena mato siurusu alena. Agaro. Ih, makanya sebenarnya itu menjadi imam itu tidak gampang. Masengngammi je itu mancaji imatte malemba deh. Iko tomi je tu makmungnge mega ladde cinnamu. Iya, aja lalo itu imang itu. Apalagi narekko imang itu na mega persoalanna, biasa tu salah baca. Iya. Iya, iya tu narekko jokka kaki masigie na naisuroka mancaji imang, ulebbirengngi mancaji makmungnge. Amaka usedding narekko mancaji makmukka. Ya. Iya pale narekko malampe bacana imangnge, malampe matotu tuli nawa-nawa aga ro fikkiriki. Pa biasa toje tu ko malampe ni bacana imangnge, mega ladde toje ri fikkiriki we, melo le je jokka juppanda bapakna yanu aga si jero passadiangnge we, waju aga si jero walengngi wanu na manu manu, roko ni taidi depa. Agaro. Jadi itu ko makmukki dega masalah. Yang menjadi masalah itu adalah imam. Makanya itu imam, pilih imam itu imam yang bagus. Makessing bacana, makessing tajawidna, makessing to lago-lagona. Aja tosi na tajawidna mi cocok, lago-lagona maja. Wai je tu ko makessing to sedding lago-lagona imangnge. Iye, apalagi narekko ramalangi nairunti ro malunra-lunra, we, doe. Biasa tongki sedding, we, kada we tolo mopa je 20 rakang. Tappa paja si. Tapi ko iruntu ero calladu-ladu e, ai. Nasengnge tauwe, besti madije pati tettu-tettu. Ih, paga, ala amnole, ai, de gaga. Nappi je patanraka samanna 40 raka. Ih, ketungan soja tu kasi. Nappi je takabere, aga je tu? Allah. Tapi ko iruntu ro makessing bacana, Allahu Akbar. Nyamanna isedding. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nyamanna isedding. Tapi silengami tu makessingnge, Ibu, sibawa maja'e. Di? Tapahani kapang, di? Silengami. Iya tu ko makessing. Yongkosoki patu najaji. Ih, silengeng mato je tu. Ko makkedani imangnge, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim." Majuta ero, majuta. Iya, majuta ero. Iya mi ko makkedani, "Alhamdulillah." Namo de ni waja jaji to. Itu ni je tidi makkukkuewe tiloki makessing nacaki marongkoso. Sorry e. Iro idi tu lo tokki ro makessing nacaki marongkoso. Nasilengeng itu gaga yongkosoki sibawa de. Makkunraie lagi narekko yongkosoki nabbello silengeng tappana. Betul tidak, Ibu? Silengeng. Nengka makkunrai matanre ongkosona tappana, silengeng to je tu ita. Apalagi narekko mabbulu mata palsu toni. Weh, naje kalellenna ita, wuh. Ih, nalettu tongeng je ki foni nero bulu matanna. Silengeng mato tu. Iya. Jadi itu. Jadi makanya tolong, salah satu cara untuk memakmurkan masjid kita tentunya to mala imam rawatib. Kalau perlu diongkosi. Degaga ruginna, Bapak sekalian. Nasaba mage, ini kemaslahatan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, ri sesena wejenneta, Pak Ibu di, iyatu ko to melo massempajang, yang perlu juga diperbaiki dulu itu adalah air wudu. Tapakessingi bateta majenne. Magi naipakessingi wejenne'e, nasaba iyatu wejenne'e, assaleng teppeki oli'e, assaleng teppeki oli'e, engka memang totu barakka'na itu wejenne'e. Enatu iya nampai namakkedaka, nengka paggalung, nengka paggalung, namassempajang mua, silengeng tu oli'na paggalung passempajangngi sibawa de. Silengeng. Iyatu passempajang engke paggalung engke sempajanna. Namo nagerru, namo je igarisi cato maddumpu. Eko passempajang mi nagalung. Tapi ko paggalung na dega sempajanna, namo serri-serri mi serrui maddumpu to. Makkau mi mattoje. Apa engka mi matto barakka'na itu wejenne. Tappana nalagi tauwe. Tappana lagi tauwe narekko tuli majjennei silengeng ita. Iye silengeng. Maga tita tappana paccaramai. Iye. Silengeng to? Engka memang to. Engka metto barakka'na. Iyenaro melo wappalettukeng kegi monro barakka'na wejenne. Kegi monro yo diala barakka'na wejenne. Pa mega tu to makkuke majenne, majenne bawammi. De nissengi makkeda tegi monro barakka'na wejenneta. Nah, ternyata barakka'na wejenneta, Pak Ibu, wettunna ibissai rupatta. Di? Wettunna ibissai rupatta. Enatu nampenna narekko ibissai rupatta, aja tabissai bawangi. Ello doakki ki Puang Allah Ta'ala. Caranya bagaimana? Eko meloni bissai rupatta, ibacani niatna. Nawaitul wudu'a, lettu paccappureng. Eko purani ibaca niatna, igettenni nappase'e. Igettengngi nappase'e, nappa itahang. Aga ibaca? Ibacani laleng ati ri makkadata, "Bismillah, nurullah, nuru Muhammad." Iyaro ibaca, "Bismillah, nurullah, nuru Muhammad." Wekka siaga? Wekka pitu. Lettupi wekka pitu, nappa dibissai. Ya, ibissaini. Iyaro narekko ibissairo rupatta, aja tabissai bawang, katoje to majjenne. Mani jenne. Ajani, aja. Ajani pakkuro, igosoi. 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 Agaro, supaya meresap itu air. Pasilengeng matoto. Silengeng matoto itu. Tau majjenne na makessi batena majjenne. Pangkami mato aurana itu tau majjenne. Apalagi narekko tuli massempajang tahajud toni. Massempajang tahajud toni. Tuli majjenne toni, ipake toni ro paddoangengnge, insya Allah. Insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya, ekko meloki majjenne, tapakessingi lalo bateta majjenne. Ipakessingi bissa-bissana, to mattalimommo ipakessingi. Kemudian narekko to majjenne, itobakeng manengngi he, itobakengni dosana limaewe. Ye Puang, addampeng kasi limakku e, pura mappabotting bali bolaku, tuli poji laling gaganna. Iye. Iyenu manenni ro. Iye nacappuri gore-gorenna tauwe, ko mappabotting bali bolana, iye na limakku Puangnge. La addampeng kasi Puang. To mattalimommo makkotoro we, addampeng kasi timukku Puang. Gara-garaina wassasa he timukku e. Iye, mai toje nengka capilaku je e. Itobakeng maneng ero. Itobakengngi duccilie, itobakengngi ajewe, itobakengngi ulue. Semua yang disentuh air wudu, kita mohon ampunkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Karena semua tubuh kita nantinya ini akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naina matu tubutta, Pak Ibu, istor manekki Puang Allah Ta'ala. Mabbicarani limatta, mabbicarani timutta, mabbicarani inge'e, mabbicarani matewe, mabbicarani duccilie, mabbicarani ajewe. Mabbicara manekki Puang Allah Ta'ala. Makkeda kegi pole ajeta, pegi pole limatta, pegi pole duccilitta, dan lain sebagainya. Itu akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, pakessingi bateta majjenne. Insya Allah, namaseki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, lotokka cedde rampengekki, napa nasinggung innae alena tomatoakki Pak Desa, makkeda macawini tauwe pemilihan. Lesu tokka mapparingerrang, paero wita ko melo mattodo tauwe, na pura mattodo, isi tara wita kereng sibenci-benci narekko pura todokeng. Ya. Tauwe natudang alena tuli mappangewang. Gangkana massa dena sipoji mabbali bola. Jadi lesuka mapparingerrang, pilihan bisa berbeda. Tapi tolong, aja lalo na to massasa gara-gara makkoro. Rogiki tauwe natudang idi mappangewang. Sibenci-benci namo lakkenna nacacca to. Benena nacacca to. Iye, jangan, rogiki. Iyaro idi paggalungnge galutta naturusu. Lo bawani mattodo tei-tei macenning atitta enoro tatoddo, selesai. Taro toni alena mappangewang. Pa itu ko bicara politik, bahaya ya cinrolai. Eko to de nengka na politik aja lalo ta politik. Iye, eko to malempu nalo mappolitik manrasako. Jadi makanya idi masyarakat ammekko bawanni. Tamettokemni lengati makkeda utodo selesai ni aja mutuli mannenna. Iye, jokka bani mattodo. Tetegi macenning atitta. Lesuki matu mattodo aja sini pau. Nenaro biasa mappangewa pa leosi sipau na saya mo todo e. Naga iko nasa iya matu nasa tegi buttinna. Metosi nolo mitai. Aya serahasia do. Ilosi mitai. Gangkanna mappangewa, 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 massasa si. Jadi akali tutuki. Dek, akali tutuki. Aja lalo kasi na gara-gara pemilihan we. Marennuka pada mitaki, marennuka. Makessing asidi-siditta kue kampong. Aja lalo na gara-gara pemilihan si matu. Desi nasewa ada mabbali bola. Ja lalo. Apalagi bali bolata, Ibu, di, Ibu. Ayo, Ibu. Ibu. Aja lalo tappangewa-pangewa siba bali bolata. Eh? Makkeda wi adanna neneta riolo, bennengka lebbirenna, lebbi mitu bali bolata, yewa siraga-raga na silessuretta. Ye. Apa itu ko silessureng? Malasa tomatoewe itelpongi wekka dua, wekka tellu belum tentu engka. Iye, makkita matae. Eko silessureng mateni lagi tomatoe, agami napau, aja namutajeng kandi, sibukka. Lemme bawanni. Tapi ko bali bolata, coba gare tita bali bolata. Nappi je rencana melo engka madduta. Tappa nakkani, nakkameni je orinna nagattungi. Iya, Pak, mega tu ita makkoro. Idi ta mappabotting siminggu alena menre ladde dallena. Alena topa ta dena nasu siminggu. Kutu ita makkoro. Iya. Itu kessinna ko siraga-raga si bali bolata. Jadi makanya Ibu di, aja lalo kasi tapoji sibenci-benci bali bolata. Waleki resep. Loki wale resep supaya aja nasisaccaki bali bolata. Malemma ladde. Yang pertama, ekko engka pappedecenna tauwe angngerangi. Itu resepnya. Ekko engka pappedecenna tauwe angngerangi. Tapi ko engka pappedecetta allupaiwi. Iya to? Iyapi di tabbale? Tabbale i to? Pappedecetta mi tuli yangngerang, pappedecenna tauwe yallupai. Siseng bawang te sala, yallupai manenni pappedecenna. Betul tidak? Iyaro mega makkokkoe, bateta tolongi, nappa bicara cedde ba bicarata salah, tappa nabencini. Aro. Makanya ada bahasa kalimatnya pendek tapi penuh dengan makna. Apa kalimatnya? Berikan anjing makanan 3 hari, maka kamu akan diingat 30 hari. Itu? Saya ulangi kembali. Berikan makanan anjing 3 hari, maka kamu akan diingat 30 hari. Sebaliknya, berikan makanan kepada manusia 30 hari, maka engkau akan dilupakan 3 hari. Itu luar biasanya. Jadi makanya Pak Ibu di, ekko meloki makessi hubungatta mabbali bola, tangngerangi pappedecenna tauwe. Aja natappa pappija'na te yangngerang. Kemudian aja natuli pappedecetta tuli rampengengi tauwe. Enatu nampenna makkeda towi agurunna agamata, Pak Ibu, ekko jokkaki ki bolana tauwe bertamu, biasa ki jokka bertamu to? Ekko jokkaki bertamu ki bolana tauwe, ada dua yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, ekko ero ijokkai bolana to kasi-asi, nengka aga-aga natuanangekki, cappuri lalo. Ye, cappuri lalo. Apa tujuannya? Supaya dia merasa bahwa masih ada orang yang mencintai masakanku. Itu ko to kasi-asi. Tapi nengka tau sogi ijokkai bolana, apa sekai ye? Nengka tau sogi ijokkai bolana, na natuanaki anre, tasesa lalo cedde. Sisa sebagian untuk apa? Menjaga kehormatan kita. Apa ko tacappuri makkeda, "Weh, liwe' tongeng sabojana ero." Taitangngerangi ro. Ekko to kasi-asi jokkai bolana, nengka natuanangekki, tacappuri. Itu menjaga perasaan. Menjaga perasaan tuan rumah. Tapi natosogi jokkai bolana, na natuanangekki aga-aga, tasesa laloi cedde, nengka kehormatatta cedde. Iyapi di tabbale'i. Tabbale'i. Natosogi jokkai tappa makkeda, "Meloka doko iye." Ene je watanna maddoko. Engkana hai palenna kena seloka doko iye. Upoji usodding. Nappaku mita kasi. Aja muaji mappita ladde bennyamu. Nau maga cinnewe iperre-perrengi. Karena kenapa? Menjaga kehormatan. Begitu indahnya yang namanya agama, Bapak Ibu sekalian. Agama kita indah. Ini pun diatur dalam agama kita, Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya, melalui kesempatan ini, Bapak Ibu sekalian, kita berisra mi'raj hari ini, tentunya kita memohon kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan hari ini dibukakan pintu rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya tutup, ada satu kisah yang saya sampaikan di tempat ini. Engka siddi orowane ahli ibadah. Iyewe orowanewe he onro watanna kasiwiangi Puang Allah Ta'ala, 20 tahun tidak pernah lalai dalam melaksanakan sholat tahajud. Siapa namanya? Yaitu Abu bin Hasim. Tapi engka nengka sewettu melo pigau'i sempajang tahajudna, melo dijokka majjenne, takkittai. Magi natakkitta? Nasaba yero tuli nonroi majjenne Abu bin Hasim, ada makhluk yang duduk. Ye berai tau. Engka tudang koro sideppena tuli nonroi majjenne. Walhasil, apa yang terjadi? Wettunna melo majjenne takkitte. Wettunna takkitte, naddepperi ero tauwe. Naddepperi. Coba pikiriki, Pak Ibu. Tengnga benni. Tette 2 wenni to moto massempajang tahajud, to melo lo majjenne tappa engka tau tudang. Maga perasatta benneng idi. Tappa yala sandala igeso lari. Iyapo Abu bin Hasim penasaranmi, jokkai, jokka sisa maddeppeki. Nainappa nabere sellengi. "Assalamualaikum." Mappebali makkeda, "Waalaikumsalam." Gangkana makkeda Abu bin Hasim, "Niga tu idi?" Akkutanana ro, aro lebbina ro, "Niga tu idi?" Gangkana makkedawi ero naero to tudangnge koro, Naseng iya'na malaika'na Puang Allah Ta'ala. Iya'na malaika'na Puang Allah Ta'ala. Gangkana makkedani Abu Mihasim, "Alhamdulillah, najokkaina malaika." Najokkai tongenna malaika. Gangkana makkutana si Abu Mihasim, "Aga tu tujuatta?" Makkedani malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Eh, ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, saya berada di tempat ini, ini malam saya diperintahkan oleh Allah. Maccennekiwi kampongngewe, muki manengngi asenna niga tuli massempajang tahajud, termasuk malam ini." Gangkanna iyaro Abu bin Hasim penasaran-penasaran, takko nitamenni ko ri limanna ero nae malaika'e, engka bo mompe. Engka bo mompe. Ya, engka bo mompe, nakkatenni ro malaika. Gangkana makkedawi Abu bin Hasim, "Aga pale itu takkatenni?" Gangkana makkeda malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Inilah catatan sininna asenna tauwe massempajang tahajud ko wenni engka manenni kue. Engka manenni kue." Dengan bangganya Abu bin Hasim mengatakan dalam hatinya, "Pasti engka sekku. Pasti engka sekku." Nasaba mage, 20 taung tidak pernah terputus salat tahajud. Coba, tidak mungkin tidak ada namaku. Gangkanna ro Abu bin Hasim penasaran toi, lo to missengngi makkeda engka tongeng ga sekku. Nasuroi malaika'na Puang Allah Ta'ala bukka ero kitta ero, ero bo ero, untuk dilihat apakah ada namanya di dalam itu. Walhasil apa yang terjadi? Natimpai malaika'na Puang Allah Ta'ala ero catatangngero, mappammula halaman pertama sampai halaman terakhir, tidak ada namanya Abu bin Hasim. Tidak ada. Gangkanna makkeda si Abu bin Hasim, "Ade, ukkai pemeng, barangka mulangkai." Nasedde gaga, nasa, "Ade, ukkai pemeng." Akhirnya dibuka. Dibuka, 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 dibuka. Apa yang terjadi? De memang to gaga senna. Semakin penasarannya Abu bin Hasim, alena siseng male ro nae boro. Ale mai, nya bukkai. Nengkami mulangkai ko tu. De tana de gasekku. Gangkanna alena malai. Nalane ro boe, natimpai mulai halaman pertama, penuh kehati-hatian. Dia buka lembaran, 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 lembaran. Apa yang terjadi? Sampai lembaran terakhir, de memang to gaga senna. De gaga senna. Gangkanna makkedani Abu bin Hasim, "Eh, malaika'na Puang Allah Ta'ala, magi de moki asekku? Aga memang passabareng?" Makkedawi malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Eh, Abu bin Hasim, engkau memang selalu melakukan salat tahajud kalau malam. Tapi ketika saya menulis namamu," makkedai Puang Allah Ta'ala, "aja moki. Allah yang larang." Gangkanna makkedai Abu bin Hasim, "Magi naccakki Puang Allah Ta'ala?" Naseng naccakka Puang Allah Ta'ala, nasaba mawatang bawammo massempajang, tapi bali bolamu malasa de nengka muitai. Ye? Mawatang memang ko massempajang tahajud, tapi engka bali bolamu, de nulle matinroi nataro lufu, tapi engka ko asik beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati. Perjalanan Isra dan Mi'raj yang dilakukan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada dua hubungan yang perlu kita perbaiki. Apakah itu? Yang pertama, hablum minallah, hubungan kita dengan Allah. Kemudian yang kedua, hablum minannas. Jangan sombong dengan hubungan kita kepada Allah. Hati-hati, mega tau macca kasiwiangi Puang Allah Ta'ala, tapi deni sipakalebbi padanna rupa tau. Deni seppakaraji padanna rupa tau. Aseng makkedawi adanna neneta riolo, nigi-nigi to pakaraja padanna rupa tau, alena matotu napakaraja alena. Nigi-nigi to pakalebbi padanna rupa tau, alena matotu napakalebbi alena. Iya tomi tu to malebbie macca mappakalebbi. Makanya hablum minallah, kita luruskan nawaitu kita, kita sembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi perlu kita perbaiki hubungan sesama manusia. Menghadapi pemilu nantinya ini, hati-hati, jangan gara-gara beda pilihan, akhirnya kita putuskan tali silaturahmi. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dengan nawaitu yang ikhlas lillahi ta'ala, segala urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali di akhir dakwah saya ini, saya diberikan amanah untuk memimpin doa. Khususnya kepada anak-anakku sekalian, tomatoakki yengke anakna, eko meloki mala barakka iya essoe, Pak Ibu e, de'na marigaga yala anakta ipatudangi kiolota, ipatudangi kiolota, insya Allah kita berdoa. Dan doanya nantinya ini kita kaitkan dengan anak-anak kita. Mudah-mudahan Doa kita ini dikabulkan oleh Allah. Kemudian yang kedua, wedding toki mala barakka, yang mau ambil berkahnya bisa siapkan air minum. Ya. Bisa siapkan air minum yang ada di depannya. Eko meloki mala barakkana, tatoddo memenni. Tatoddo memenni ro wae rinungnge. Ya. Yang mau niatkan anaknya bisa disimpan di depannya. Ya. Oke? Sudah siap? Belum. Sudah siap? Belum. Minungka pale jolo. Kenapa air minum, Bapak Ibu sekalian? Ada peneliti orang asing yang namanya Profesor Masaru Emoto, orang Jepang. Beliau ini pernah meneliti itu air. Dia coba meneliti itu air, air yang satu dengan air yang satu, air yang satu diperdengarkan ayat suci Al-Quran dengan selawat, sementara air yang satu diperdengarkan musik rock. Dia pernah teliti. Ternyata setelah air itu diperdengarkan dengan musik rock, apa yang terjadi? Dia lihat isi yang terkandung di dalam air itu berubah menjadi jombera. Jadi ero wai naparengkalingewi musik rock, musik dangdut, musik aga-agi, berubah menjadi jombera. Eko bicara ogita idi cemme. Nakalapi cemme e, ero wai e. Tapi air yang diperdengarkan dengan ayat suci Al-Quran, dengan salawat, ditambah dengan doa-doa, ternyata setelah dia teliti, air yang terkandung di dalamnya membentuk kristal yang indah. Itulah sebabnya, Pak Ibu anre gurutta, narekko melo yala barakkana ipassediangengngi wai. Begitu mulianya yang namanya air minum. Bahkan Nabitta, pabburana Nabitta wai rinummi. Jadi itu Nabitta tu wai rinummi. Mawatang mettoro, engkasi mettoro wai rinungnge. Jadi makanya hari ini kita bermunajah, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah, Allah menurunkan keberkahan itu. Doa dimulai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ya Allah, ya Rahman ya Rahim, kami berkumpul di tempat ini ya Allah, memohon kepada-Mu ya Allah. Hari ini kami berkumpul ya Allah. Engkau titipkan anak kepada kami ya Allah. Engkau titipkan amanah yang luar biasa dalam kehidupan kami ya Allah. Anak kami adalah amanah yang Engkau berikan ya Allah. Hari ini kami memohon kepada-Mu ya Allah. Bukakan pintu rahmat-Mu ya Allah. Jadikan anak kami anak yang saleh dan saleha ya Allah. Anak yang saleh dan saleha ya Allah. Anak yang saleh dan saleha ya Allah. Bukakan pintu ilmu untuk anak kami ya Allah. Bukakan pintu ilmu untuk anak kami ya Allah. Bukakan pintu ilmu untuk anak kami ya Allah. Bukakan pintu akhlak untuk anak kami ya Allah. Berikan dua hal ini ya Allah kepada anak kami. Allahumma ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Kami berkumpul di tempat ini ya Allah, memohon kepada-Mu ya Allah. Sekiranya kami yang berkumpul di tempat ini ya Allah, ada yang lagi sakit ya Allah, ada yang lagi sakit ya Allah, ada yang lagi sakit ya Allah, sembuhkan penyakitnya ya Allah, angkat penyakitnya ya Allah, tanpa meninggalkan sakit sedikit ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sekiranya kami yang berkumpul di tempat ini ya Allah, ada keluarganya yang lagi sakit ya Allah, orang tuanya lagi sakit ya Allah, anaknya lagi sakit ya Allah, suaminya lagi sakit ya Allah, kakaknya lagi sakit ya Allah, adiknya lagi sakit ya Allah, angkat penyakitnya ya Allah, sembuhkan penyakitnya tanpa meninggalkan sakit sembuh ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Hari ini kami memperingati Isra dan Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami memohon kepada-Mu, ya Allah, bukakan pintu hidayah-Mu, ya Allah. Mudahkan hamba-Mu melaksanakan ibadah salat, ya Allah. Mudahkan hamba-Mu melaksanakan ibadah salat, ya Allah. Berikan petunjuk-Mu, ya Allah. Sucikan hati kami, ya Allah. Sucikan hati kami, ya Allah. Ikhlaskan langkah kami, ya Allah. Bukakan pintu rahmat-Mu fid dunya wal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Silakan diminum air minumnya, bacakan Al-Fatihah satu kali, bacakan salawat tiga kali, niatkan apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabagi-bagi kebarakka'na, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, istirahat sekaligus penutup. Dengan berakhirnya acara ini, maka berakhir pula rangkaian acara.